Ces luag tag nrho yog kuv cov no qhia kuv tau qhia los lawm, lub sij hawm kuv qhia ntawd muaj li 80 tawm leej. Kuv tau pib los kawm nim no tsav dab laug xyoo 81 los txog xyoo 1985. Lub sij hawm ntawd vim siv sij hawm tau 4 xyoos vim hais tias yus yog neeg txom nyem, ces yus mus khwv tau nyiaj txaus ya ib xuab moos los mus ya ib xuab moos, txaus ya ob xuab moos los ya ob xuab moos, ces thiaj siv lub sij hawm li plaub lub xyoos tes kuv thiaj kawm tiav. Thaum kawm tiav lawm kuv thiaj li kawm kuv daim uas nim no uas ATP los yog daim uas nim no Airline Transport Pilot, daim ntawd yog daim uas siab kawg nkaus ntawm kev tsav nyoob hoom na nyob teb chaws Amelikas no. Yog koj tsis tau daim ntawd ces koj mus tsav tsis tau nyoob hoom commercial loj. Ces thaum uas nim no Sun Country Airlines no txais kuv mus ua hauj lwm rau lawv xyoo nim no 1990 ntawd, lawv kuj qhia kuv kawm daim uas nim no uas flight engineering nyob rau hauv lub Boeing 727. Ces kuv tau ua co-pilot rau nim no lub 727 ntawd ib xyoos tom qab thaum kuv nkag tau rau hauv lawv lawm los txog ntua xyoo 2005. Thaum 2005 lawm kuv ho mus kawm ua captain nyob rau lub Boeing 737. Kuv uas nim no kawm ntawv tiav nyob rau University of Wisconsin. Kuv qhov uas nim no uas special yog training thiab teaching. Ces tau los mus rau qhov kuv ua hauj lwm rau teb chaws no, kuv tuaj txog tim no los lub nim no phas xas no kuj yeej tseem on air. Theem meb hais tias teb chaws no nyob rau teb chaws Los Tsuas yeej ua hauj lwm rau Amelikas tau tsib lub xyoos txhua txhua hnub, tab sis lub lus no peb yeej qhaj khw ntau yam. Tuaj kawm ntawv qhov me ntsis ntxiv ces kuv ho los ua ib tug nim no pab tus xib fwb nyob rau hauv high school. Thaum ntawd kuv kawm kuv daim uas nim no uas kev ua kev kawm ces 1986 txog 1990 no ces kuv los mus qhia tsav dav hlau rau hauv uas nim no lub flight school uas kuv uas nim no kawm ntawd, ces kuv thiaj qhia tau cov naj hias raws li kuv hais tau tas los lawm. Kuv nkag mus ua hauj lwm rau hauv Sun Country Airlines no yog xyoo 1990 los txog xyoo 2005. Ces xyoo 2005 yuav tag ntawd ces thiaj raug nim no lay off. Lam caj tom qab uas nim no 9/11 uas nim no lawv tuaj tua peb ob lub tsev nyob rau New York ntawd ces nim no lawv muab peb lub npaum li xav kaw. Ces kuv thiaj li tau mus vacation rau uas nim no Los Tsuas teb, thaum uas nim no xyoo 2005 yuav los tas ntawd. Ces xyoo 2006 txog 2008 ntawd kuv thiaj los qhia Nom Pov nyob rau Fresno, California. Mas kuv txoj hauj lwm primarily yog uas nim no co-captain nyob rau ntawm lub Boeing 727, thiab ho ua captain rau lub Boeing 737. Cov nyoob hoom muaj kib cua tshwm sab nraud, kuv ya tau muaj 5000 xuab moos. Ho nyoob hoom iPhone los nyoob hoom jet, kuv muaj 7500 xuab moos. Nyoob hoom kib tshuab kuv muaj 200 xuab moos. Yog vim li cas los rau uas lub tsib hlis no kuv thiaj li raug uas nim no Nom Pov cem yam tsis raug kev raug cai? Vim hais tias nws tshuav kuv nqi ne, ces kuv tsuas hais qhov nyuag nqi no me ntsis xwb ces nws cia li muab kuv cem tshwm xov tooj cua yam tsis raug kev raug cai. Lub 12 hlis xyoo 2005, ua li kuv hais ntawd kuv mus vacation rau Nplog teb lawm. Nws hu tuaj muab kuv xov tooj ntawm uas nim no kuv poj niam nyob Minnesota no. Thaum ntawd nws muab nws ob tug poj niam ntaus ces khiav lawm. Ces nws ib hnub twg nws hu ob lwm peb lwm rau kuv poj niam. Hu hu cov kuj hais tias kuv poj niam yuav luag raug laib tawm hauj lwm vim hais tias nrog nws tham ib hnub peb plaub zaug tsis tso tseg. Nws hu tuaj no mas nws tsis yog tham hais qhuaj tha ma das xwb, hu tuaj mas nyiav ntau xwb ces kuv poj niam thiaj muab kuv xov tooj rau nws, nws hu los rau Nplog teb, ces nws nrog kuv tham. Tau mus, yog ua cas Nom Pov koj thiaj li hais tias kuv deev nyab xyoo 1981, 82, 83? Kuv xav kom koj nug qhov tseeb tseeb tso, yog tsis paub tseeb yuav tsum nug kuv koj mam li hais na. Thaum ntawd tsis yog hais tias Tub Lis hais kuv, hais tias kuv deev tus nyab niam Tub Lis, vim yog kuv hais Tub Lis xwb, kuv nrog nws, nws tsis nkag siab zoo ces hu nws tuaj hais. Peb cov kwv tij peb yeej hais tag sib nkag siab lawm, tsis yog raws li ntawd, kuv tsis tau kho Tub Lis ib lub xeem liab li koj hais na. Thaum peb ho sib nkag siab zoo lawm, peb ua kwv ua tij los txog puag ta no es nws tsis muaj txoj hmoo, nws ho mob cancer nws xiam lawm. Tiam sis hnub no zoo li koj muab kuv qhov qub mob ntawd rov qab los hais, ua tau 30 lub xyoo no koj tsis nco qab lawm los? Los yog thaum ntawd koj tsis tau noj dua nqaij, koj muaj tus qaib rau ncoo coj los noj es daig koj caj dab lawm koj hais tsis tau lus, 30 xyoo tom qab koj mam li muab tawm rov qab los hais. Neeg no yog koj tsis nyiam plaub nyiam ntug koj tsis ua li ntawd na. Niam txiv kwv tij neej tsa, ua cas Pov Xyooj liam, kuv deev nyab, liam kuv mas ntag Neej Saub qab nws tus niam tij, liam Doctor Vam Huas teev poj ruam, liam Tommy Kaim yuav niam Zeb Vwm, liam Pob Tsuas deev luag tej poj niam, thiab nws liam txhua leej txhua tus uas nws tau cem no deev luag tej poj niam tib si. Tiam sis Pov Dev mas tab meeg mus coj luag lwm tus poj niam coj los yuav ua neej qhuas ntxias no ces tsis txhaum leej twg li no los? Thiab tab meeg tshaj xov rau luag poj niam kom nrauj luag tus txiv es kom los yuav nws, tej no ua puas txhaum txoj kev txoj cai ntawm Hmoob kev li kev cai? Kuv xav nug tus Pov ntawd na, ua cas koj thiaj ntse ua luaj thiab dawb huv ua luaj na Pov? Kuv tsis paub Pov Xyooj ntev los na, kuv nyob nrog Pov Xyooj tau ob lub xyoos, tiam sis kuv xam maj paub txog Pov Xyooj lub plab lub plawv, lub taub hau ti nkaus ko taw, tias koj yog tus neeg siab phem lim hiam npaum li cas. Yog koj tsev neeg nyob rau qhov taub mas ntshe lawv tseem yuav muaj peace tshaj li nrog koj nyob hauv koj lub tsev, es koj niaj hnub cem poj niam me nyuam qhov tim qhov qau, koj tej me nyuam loj loj tiav hluas nkauj hluas nraug lawm, koj npau taws npau taws rau tus twg ces tsawv plaub hau coj los luam, tsawv plaub hau coj los tsuj xwb. Es koj yog ib tug neeg zoo li no, kuv nrog koj nyob tau ob lub xyoos mas cuag kuv kawg nkaus, yam tsis tau pom dua ib tsev neeg es yuav phem npaum li koj. Koj mas ntse kawg nkaus. Koj tej neeg tuaj kev deb tuaj txog hauv Fresno, koj khav theeb rau lawv hais tias koj mas muaj dag hlau ntau lub nyob tim tshav dav hlau, koj mas txawj tsa npaum ub npaum no. Tiam sis thaum lawv kom koj coj lawv mus ya ncig ib nyuag lwm Fresno, xyuas lub Fresno xwb ces koj mus txog tid ces koj mas koj nqa rawv ob lub xov tooj ne. Koj muab lub sab laug hu rau lub sab xis nrov ces koj tham ces koj, ub, Amelikas muaj hauj lwm tseem ceeb lauj, ces koj yuav tau mus. Ces koj kawg tau hu koj nyuag txiv ntxawm koj kob huam uas nim no nyob tim tsev na, koj muab cia tso tseg rau tim tsev na, zov tsev tim, tuaj mus coj lawv mus ya ncig nim no tshav nyooj Fresno, lub zos Fresno na. Koj txoj kev txawj ntse yog zoo li ntawd xwb ne, koj tsis muaj dab tsi. Koj puas nco qab wb ya hauv Fresno thaum lub 2011 mus ntau lwm, tab sis lwm ntawd yog ib lwm uas kuv ua nim no tso tsis txaus tseg, kuv nco ntsoov rau kuv lub siab no los txog hnub no. Koj hais rau kuv hais tias thaum wb mus txog pem ces koj hais tias koj wb mus zaum deb deb puag tim ib lub nyuag lab a ham es mus noj mov haus dej txias txias tid, es ntsia peb ib tsoom Hmoob tus hluas, cov me nyuam hluas nkauj hluas nraug, cov me nyuam kawm high school tuaj mus kwv plaib nrog rau cov niam cov txiv ib nrab neeg mus rau cov neeg laus laus tuaj mus kwv plaib deem khab npuas thov kom Amelikas no tso uas nim no peb txiv tawm rov qab los mus. Kuv hais rau koj hais tias kom wb mus nrog lawv sawv ib tsam es thiaj tsim nyog qhov wb ya nyooj puag nram Fresno tuaj. Tiam sis koj hais tias koj yuav mus nkim sij hawm kom tshav kub koj ntsej muag dab tsi. kuv tus no kuv tsis mus li. Koj ntseeg kuv mas tus pov no mas nws yuav tsum tuag hauv qhov taub nws tawm tsis tau los na. Vim hais tias thaum ub nws muaj a naj mas nws yuav luag tej poj niam los nws tsis ntshai li lauj, luag tej poj niam tuaj hauj lwm ces cia li xuas kis tshuab mus thauj los ces coj los yuav ua neej mus li lauj. Ua koj puas paub li ntawd? Ces kuv tias tej ko kuv paub tsis txog tiam sis li no peb yog me nyuam yaus ces txawm tias peb niam peb txiv no muaj leej dab tsi los peb kuj tsis taug qab. Ces kuv ho tsis paub, kuv twb nyob Looj Ceeb kuv tsis paub, xab maim ntawd peb tsis xom ntshai txog tej loj, tej num zoo li ntawd ces peb tsis paub txog. Ua cas koj ho paub no ces nws teb kuv tias rau qhov tias kuv nyob kiag ntawm lawv ua nim no nws tus niam ntawd tog tsev ne, peb nyob ua ke ze nram Nab Loos los yog li cas no. Es yog tej no los koj tsis cem nom cem tswv ne, koj tsis fwm nom fwm tswv ne, kuv twb hnov hais koj tej lus ntawd. Cov txij ntawd kuv thiaj muab sau tseg rau kuv phau loj nkuj, es kuv thiaj nco ntsoov hais tias hnub ntawd wb ya mus ces koj tau hais li ntawd rau peb niam peb txiv na. Es niaj hnub no koj tsis tas mus cem Xa Mwm, cem Thom, cem Tsa Thoj lawv cov ntawd, koj yog ib tug zoo li ntawd. Kuv tsis paub tias koj piav rau tsawg tus lawm lauj, tiam sis hnub ntawd mas kuv hnov koj hais tseeb tseeb rau kuv. Qhov koj niaj hnub nyiav rau txhia txoj kev, es nim no koj tsis paub muab koj txoj sia coj mus zais rau qhov twg, vim koj nim no uas tau muab koj ob tug poj niam ntaus khiav ces koj thiaj ua nim no niaj hnub nyiav rau hauv tsev rau nraum zoov rau qab vaj tsis taug. Koj hais tias koj tsis tau pab, koj hais tias kuv thiab koj tus tij laug Neej Zoo tsis tau pab koj ib yam dab tsi li na. Es kwv tij neej tsa nej nco hnov thiab, qhov uas koj ntaus koj tus poj niam, es Neej Zoo wb tau thiab Zam Teeb, koj tus tij laug Zam Teeb nyob rau Fresno ko, peb sab laj nrog koj, es nim no thaum ntawd tas luaj tawm neej xwm ti yuav nrhiav koj ntes, peb turn, peb kom koj mus turn koj tus kheej rau hauv tsev tas luaj, es koj thiaj tsis raug txim loj. Yog peb tsis hais li ntawd ces tej zaum koj raug tas luaj muab koj xyuas hnyav tshaj ntawd lawm. Thaum kuv los txog rau Los Angeles lub 12 hlis, yuav los yog thib 24 los 25 ntawd, koj tau xaj ib lub nyoob hoom ob lub moj pij, koj ya nrog tib si tuaj tos kuv rau Los Angeles. Hnov koj hais tias thaum ntawd mas koj hnov tias kuv los txog ntsa es kuv pluag pluag koj kob huam es ntshe yuav tsis muaj mov noj lawm, vim yog kuv mus ua loj leeb rau ub rau no, kuv tus niam tsev muab kuv ncaws tawm tsev tsis muaj chaw nyob, koj thiaj xaj lub nyoob hoom ntawd tuaj tos kuv los nrog koj nyob, es los noj mov thiab los zov nim no mov tuag ntawm koj lub church noj. Koj mas hais lus saib tsis taus kuv kiag. Qhov tseeb twb yog koj muab koj tus poj niam ntaus khiav rau tom tas luaj lawm, es koj niaj hnub quaj tsis pom qab rau txoj sia rau qhov twg, es koj thiaj ib hnub hu peb tsab xov tooj rau kuv tim Nplog teb kom kuv los ces kuv los ntawm koj. Tab sis kuv tsis paub hais tias koj muab koj tus ob tug poj niam ntaus khiav tag lawm. Ces thaum los txog Los Angeles na kuv hu rau kuv poj niam hais tias kuv yuav los txog pem koj qeeb na, es koj txhob rawm tuaj tos kuv, ntshe yog li 3 moos kaj ntug kuv mam tuaj txog. Ces kuv poj niam thiaj li hais rau kuv, koj niam ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Ub, koj twb los txog ntawm koj lawm no ces ze lawm ces koj txhob los tsev na. Es nom Pov hu rau kuv mas niaj hnub hu rau kuv mas ib hnub hu tsis tau ntawm tsis tsawg tshaj peb zaug. Es kuv tham ntev ntev ces kuv tus nais thiaj muab kuv laib tawm hauj lwm, es twb tsis yog quaj xwb ho nyiag li nyiag es koj mus xyuas nws, mus xyuas seb yog li cas. Txiv neej yawg kuv xav hais tias txog txij ua npaum ntawd ntshe yog muaj ib yam teeb meem dab tsi loj lawm. Koj tseem hais rau kuv poj niam hais tias yog hais tias kuv tsis los ces kom hais rau nim no nws hais rau kuv yog kuv los txog tsev, es tej zaum yog tas luaj ntes nws ces nws tua tas luaj thiab nws tua nws tus kheej tuag lawm, es yuav tsis muaj nws lawm. Nim no koj thiaj xa lub nyoob hoom 4000 dollar hmo ntawd tuaj tos kuv nyob rau Los Angeles. Kuv los txog ntawm koj, coj koj mus moj tag rau tas luaj, nim no ho mus nrhiav lawyer mus tso koj rov qab los bail koj tag 80,000 dollar. Es twb yog koj tus tij laug Neej Zoo thiab kuv thiab koj tus tij laug Zam Teeb nyob California ne, ua cas koj ho tias peb tsis tau ua ib yam hauj lwm dab tsi muaj txiaj ntsig rau koj no mas? Thaum ntawd koj tsis nco qab lawm los? Kuv tsis yog ib tug me nyuam naj npis zoo li koj xav zoo li koj hais. Kuv yog ib tug professional pilot, tsis yog nyuam qhuav kawm tau zoo li koj, koj khav xwb na, kuv li kuv tsis tau khav ne. Koj paub tias kuv mus txog qhov twg los kuv yeej hais tsis qhia leej twg hais tias kuv yog tus ntawd, kuv txawj tsa nyoob hoom. Even hais tias kuv tsa nyoob hoom nyob rau Sun Country tau 15 lub xyoos los kuv tseem rau koj dag. Ntxiv mus, koj tias yog koj raug kaw, koj yuav nrov npaum li yawg hlob Vaj Pov thaum nws raug plaub raug ntug. Kuv hais rau koj tias Nom Pov Xyooj, koj tsis yog nais phoo Vaj Pov. Koj qhov plaub ntug tsis yog nais phoo Vaj Pov qhov. Nais phoo Vaj Pov qhov mas yog rau peb ib tsoom Hmoob tag nrho, tiam sis koj qhov mas yog koj mus xaab pas ham nruab hnub hmo ntuj, cem luag tej nce toj nqis taug. Es koj cem luag tej tag koj tseem hais tias koj tus Nom Pov ko mas ncaj ncees tsis tau cem leej twg. Nyuam qhuav yog nag hmo los rau hnub no xwb tseem hnov koj cov lus ne. Koj hais kwv txhiaj nim no caw kiag tus niam Ntaj Vaj kom nws nrauj nws tus txiv, koj yuav yuav no ne. Ua tej no puas yog txhaum kev txhaum cai Hmoob, puas yog txhaum peb culture? Ua cas koj ho yuav heev ua luaj li nim no? Nyob li cov no ces koj hais tias tsis tsim txiaj, teev luag tej poj tub se. Tiam sis koj ne, kuv nug koj hais tias koj tus koj twb tab meeg mus coj los yuav nyob qhuas ntxhias ua neej qhuas ntxhias tau 20 30 xyoo no ne, ua cas koj ho tsim tau txiaj mas? Es cov no ces koj twb tsis paub qhov tseeb no ces koj niaj hnub muab cem niaj hnub foom rau qhov ploj qhov tuag. Lub 12 hlis xyoo 2005, yog ua cas kuv thiaj tuaj nrog koj nyob ntawm koj ntxuav koj tej tsheb ntxuav koj tej dav hlau mas? Koj sim nug koj tus kheej seb puas yog hais tias kuv niam loj muab kuv poj niam ntawm no muab koj niam ntxawm no muab kuv ncaws tawm es kuv tsis muaj chaw nyob es kuv thiaj tuaj nrog koj nyob es tuaj ntxuav koj tej tsheb ntxuav koj tej dav hlau mas? Koj nco meej meej na, ua li kuv hais koj lawm, kuv yog ib tug professional pilot. Kuv no yog uas nim no raug lay off thaum ntawd xwb. Es koj niaj hnub thov kuv, kuv nyob rau puag tim Vias Cas, koj puas nco qab koj hu rau kuv es niaj hnub hu, ib hnub hu peb zaug, koj tseem xa tau 200 dollar nyiaj los pub kuv thiab, kuv ua koj tsaug qhov ntawd na. Es koj niaj hnub hais tias kom kuv kav tsij los, yuav los nim no yuav nyoob hoom es yuav los qhia koj, koj xav xav txawj li kuv, koj xav xav zoo li kuv. Koj ntshaw ua ib tug tub tsav dav hlau li kuv, thiab muaj suab muaj npe li kuv, tiam sis ntshe yog faib lwm tiam, koj tuag los koj rau siab ntso los ua neej zoo mas ntshe koj thiaj nim no ua raws tau kuv qab thiab hnia tau kuv qhov qhua na Nom Pov. Ho yog koj zoo li koj niaj hnub nyob hauv koj nyuaj hoob tsev uas nim no ti ti ntawm koj tsw tsw ntxhiaj koj tej poj niam me nyuam twb nkag tsis tau los nrog koj nyob ib tsam tod mas, kuv xav kuv guarantee koj kiag hais tias koj qw txog hnub tuag los koj tsis mus qhov twg, koj tsuas nyob zoo li koj xwb na. Koj puas nco qab tias kuv nyob rau Los Tsuas teb? Koj ua txoj hu ua txoj tham tuj ntawd hem kuv kom kuv ntshai, kuv tawm los mus tsev sai, es thiaj tau los mus yuav dav hlau qhia koj. Ua lus Nplog hais xwb twb hais lus tsis meej, kuv twb paub tias yog koj kawg, kuv play game nrog koj me ntsis thiab los mas. Thaum kuv los txog lawm, kuv thiaj nim no uas tiv toj tau ib lub 152, yog ib lub nyoog Cessna 152, yog hom nyoog training nyob rau Minnesota uas yog kuv ib tug qub uas nim no student, es nws yuav tau coj los caij, caij tag tau nws nim no tsis xom cai lawm ces nws yuav muab muag 35 txhiab no ces kuv hais kom kuv tiv toj nws tag ces kuv qhia koj ces koj thiaj li kom kuv los mus coj lub nyoog ntawd puag nim no Minnesota mus rau California. Kuv xav tias tiam neej no koj yuav nrhiav tsis tau ib tug neeg pab koj npaum li kuv. Lub 152 ntawd ya mus nrad mas nkag tej kis roob kis hav xwb, cua hlob hlob tas zog. Yog tsis yog kuv yog ib tug professional pilot zoo li no, kuv kuv coj tuaj ntshe tuaj tsis tshwm California na, koj tsis nco qab kuv thiaj ntsib kiag. Tsis tas li ntawd koj thiab kuv thiab neeg zoo peb ho mus yuav tau lub technology, koj ua tsis tau npe rau, vim hais tias koj ua lag luam ua dab tsi los koj zais ntshis xwb ces koj ntshai tsam luag tej xwb tau hais tias koj muaj khoom ub khoom no ntau ntau, raug nyiaj ntau ntau ces koj, peb mus yuav lub technology ntawd koj muab ua neej zoo wb npe, yog peb sawv daws lub, tiam sis thaum koj yuav muag rov qab ntawd, koj muaj nyiaj muag lawm koj tsis qhia wb paub li. Thaum wb paub ces daim ntawv daim title twb tuaj txog ntawm kuv lawm xwb, hais tias kom kuv send xa tuaj rau koj. Tiam sis tshuav uas nim no koj tsis nco qab tias lub nyoog ntawd tshuav tax ntau ntau, mas koj tsis kam them, vim hais tias koj paub hais tias daim nim no title ntawd yog kuv npe thiab neej zoo npe ces nim no txawm mus hais qhov twg los ntshe koj yuav tsis ntshai, koj yuav tsis swb no ces koj thiaj li muab lub nyoog ntawd muag lawm yam tsis tau tso cai ntawm wb los wb kuj tsis hais dab tsi, tiam sis mas xav kom qhov twg yog yus nqi los yuav tau them yus qhov nqi. Kuv yuav tsis hais txog ntawm lub nyoog ntawd ntau, vim hais tias wb tseem yuav muaj hnub uas mus sib ntsib los tom xam, es mus sib hais txog tej se no, seb yog leej twg yog tus yuav raug them. Thaum ntawd ib me ntsis saum no thaum kuv hais tag lawm yog leej twg ho muaj question nug, yam twg kuv teb tau los kuv yuav teb, yam twg teb tsis tau los yog vim hais tias qhov peb qhov lawsuit no yog pending li Amelikas hais lawm ces nim no kuv yuav hais tsis tau ntau. Thaum kuv tuaj qhia koj tsav dav hlau rau koj, kuv ntseeg hais tias tej zaum yuav siv lub sij hawm li rau lub hlis xwb, koj yuav tau lawm, koj ya tau lawm. Vim hais tias raws li kuv qhov kev nim no qhia yav tag los, kuv qhia ib tug neeg twg nws yeej tsis dhau rau lub hli, hnub pib txog hnub xaus uas lawv ya tau es mus xeem tau lawv daim nim no license lawm, los tsuas siv sij hawm li ntawd. Tiam sis rau hli los koj ya tsis tau, ib xyoos los koj ya tsis tau. Yog vim li cas? Koj lub hlwb tsis nyob saum nyuj hoov na, koj lub hlwb tsis tau muaj 16 xyoo raws li kuv hais puag ta na. Ces txawm qhia koj li cas los hnub twg wb yuav mus ya dav hlau mas koj sau tej niag hnab raj tso nram qab nti nrawm nti nrawm cuaj ua kaum npua nqa nim no uas saw hlau xwb na, koj yuav cas kawm tau. Mus txog saum dav hlau mas koj mus yuam wb mus puag pem tej kis roob kis hav uas thaum koj niam yau neb mus tua nas tua noog. Koj xav kom kuv ya qis qis rau hauv cw tshuab cw yog ntsis ntoo xwb, seb puas pom koj cov niam tub nthuav mov su hauv noj ces koj yuav mus no nim no nrog lawv nyob hauv no ces koj nyiam rau kuv ces ua ib qho uas distract rau kuv tshaj plaws ua kev tsav nyuj no. Kuv lub lifetime kuv txawj tsav nyuj los txij 1981 los txog 2008 no koj yog thawj thawj tug uas kuv ntsia hais tias nim no yuav tsav tsis tau nyuj hoom na. Tu siab hais tias kuv tsis yog tus yuav qhia tau rau koj, kuv siv sij hawm ntau kawg nkaus. Kev kawm ntawm koj, koj muab thwm ua si loj, koj xav hais tias koj muaj nyiaj lawm ces koj muab thwm ua si, koj thiaj kawm tsis tau. Ib qho li ntawd. Qhov thib ob tuaj, koj xav hais tias ntshe kuv yuav xam maj cia li muab daim license ntawd rau koj es koj tsis tas rau siab kawm los tau. Muaj ib zaug koj hais rau kuv hais tias kom kuv mus xeem daim uas permit rau koj. Nyuj hoom mas zoo nkaus li tsheb thiab na cov kwv tij. Koj ua ntej koj yuav mus tau koj daim license ntawd koj yuav tsum kawm ya tau 40 xuab moos lawm koj mus kawm ua nim no koj mus xeem koj daim permit. Daim permit ntawd mas yog FAA design los mus qhia txog kod cov laj cov, qhia txog kev ya siab ya qis, qhia txog kev poj thais ntawm lub nyuj hoom ntawd kawm phem tib mas koj thiaj li yuav ua tau ib tug nas npis xub npun. Tiam sis koj hais rau kuv hais tias yog kuv muab 20 txhiab rau koj, koj mus xeem daim ntawd rau kuv no puas tau? Kuv hais rau koj tias, ua li yog hais lus Meskas ces no way Jose, tsis tau ib sim neej. Yog koj tsis kawm es koj tsis paub txog tej kuv hais ntawd ces koj mus ua tau koj daim license lawm koj tsis muaj qhua maim dab tsi vim hais tias koj twb tsis paub tias lub tshav nyuj hoom no rau lub tshav nyuj hoom tod luag siv li cas, tsis paub siv phem tib, tsis paub ya hnub tuaj rau hnub poob es hais tias yuav ya nim no uas siab pes tsawg, ya qis pes tsawg koj thiaj tsis sib tsoo, koj tsis paub txog tej ntawd. Kuv thiaj hais rau koj tias kuv tsis muaj sij hawm lawm na, tau ib xyoos ntau lawm ces yog hais tias koj yuav tsis kawm, qhov ntawd mas yog ib qho tseem ceeb mas yog koj tsis muaj npas ntsuab thiab os. Lub sij hawm ntawd koj tsis muaj npas ntsuab mas kuv tsis paub hais tias tam sim no koj ho ua tau npas ntsuab lawm los tsis tau, tiam sis lub sij hawm kuv nrog koj nyob ntawd ces koj tsis muaj npas ntsuab na, koj daim npas ntsuab twb expire tau 17 lub xyoo dhau los lawm. Ces qhov on top of it, koj ntaus poj niam ces tsam no luag tsis kam ua npas ntsuab rau koj lawm, ces koj daim npas ntsuab mus qha lawm, ces yog li ntawd koj tsis muaj qhov xam maj yuav kawm thiab, koj mam yuav tsis pub koj kawm lawm ces kuv thiaj hais koj tias yog li ntawd no ces kom koj muab koj tus me tub thib ob coj los rau kuv qhia no ces, yog tias qhia tau nws no ces kuv mus tsev lawm los nws thiaj li tau ya koj rau ub rau no raws li koj lub siab nyiam. Tej uas koj niaj hnub tuaj mus tawm xov tooj cua es hais thoob plaws ntiaj teb hais tias Pov txawj tsa nyooj hoom, Pov nyooj txawj pawg lug, quas dev xwb na. Pov tsis muaj license tsa nyooj hoom na, kuv hais rau nej no, kuv yog tus nab npib uas qhia Pov, kuv yog Pov tus nais khu, los yog kuv yog Pov tus a cas na. Ces nej cov nyob deb nej xav hais tias ntshe Pov muaj li Pov hais, ces tseem muaj ntau tus, coob leej ntau tus support Pov hais tias Pov yog ib tug neeg txawj neeg ntse, Pov mas muaj dav hlau ya nyob saum nruab ntug, yog li Pov yog ib tug neeg tseem ceeb uas hauv peb tsev neeg. Qhov kuv tsis txaus siab rau koj mas Pov na, koj cem kuv kuv txhaum koj, cem kuv xwb ne, yuav nyiam cem txhub rau qhov ciaj qhov tuag kuv tsis hais. Kuv poj niam no nyob kuv poj niam chaw kaj ntug, kuv yuav kuv poj niam los no muaj neej muaj tsav, ua cas koj tsis tso kuv poj niam tseg es koj pheej yuav los mus hais kuv poj niam kom kuv npau taws rau koj? Koj txhob txwm nrhiav tej no los mus kom kuv ua tsis tau. Tag nrho txhua leej txhua tus uas koj nrhiav teeb meem rau mas koj yeej yuav tsum cem cov poj niam ntawd lub pis xwb xwb no koj thiaj nyob tau. Es yog ua cas koj tsis tau hais txog kuv poj niam lub pis no koj thiaj nyob tsis tau? Txiv neej yawg ib yam lawm, plaub tsib caug xyoo li koj thiab kuv no lawm, tsis zoo siab hnav tuaj mus sib ntaus ib cuam kuv twb tsis chim. Ua cas koj ho yuav mus cem kuv poj niam, txog kuv poj niam, es yuav ntuas kom kuv poj niam mus yuav txiv? Es koj yog tus coj noj coj ua, yog koj hais tsis yeej kuv koj mam rho phom nrog kuv hais. Leej twg muaj txoj kev cai no rau koj no Pov? Leej twg yog tus muaj kev cai rau koj los siv power li no rau peb haiv neeg? Koj dag kuv thiab tsis dag los tsis paub. Thaum kuv yuav los nrog koj nyob ntawd koj promise kuv hais tias kom kuv tuaj nrog koj nyob, koj noj li cas kuv noj li cas, koj pw li cas kuv pw li cas. Tiam sis quav dev, thaum kuv tuaj txog koj them nyiaj li rau kuv, koj them 2000 lawm koj tseg 1000. Yog ua cas koj thiaj ua li ntawd rau kuv? Kuv tuaj nrog koj nyob tau ob xyoos ces koj tshuav kuv 24000, qhov ntawd koj yeej tsis them kuv li os. Ib ua txiv neej yawg yus niaj hnub khav rau teb rau chaw, rau ntiaj teb hais tias yus mas nplua nuj. Thaum kuv yuav los nrog koj nyob ntawd ne, kuv hais tias kom txhob yuav lub nyuj ntawd, lub nyuj uas loj ntawd, koj txawm yuav tau los koj yuav take care tsis tau, vim hais tias lub ntawd mas noj roj loj na. Ya saum ntuj xwb ib xuab moos twg yog 60 gallon roj. Tsis tas li ntawd lub nyuj ntawd mas ib xyoos twg mas yuav kho ib zaug. Nqi kho yog li cas? Nqi kho mas yuav yog uas nim no laj vam 13 rau 15 txhiab dollar tau ib xyoos. Qhov ntawd mas yog qhov tias mus kuaj nyuj twb tsis puas li os, es luag kuaj tag xwb na. Luag yuav kuaj ntawm lub taub hau ti nkaus tus ko tw, kuaj saum lub nraub qaum ti nkaus hauv lub qab loj, hle txhua txhua lub uas nim no uas txoj xaim fais fab coj los xyuas seb puas muaj qhov uas yuav kub hnyiab. Vim hais tias cov nyuj ntawd nws yog ib co nyuj qub lawm, xoom qham loj qhab tib xoom siv los lawm. Yog li no kuv twb qhia koj tag lawm, kuv hais tias koj yuav tau los koj yuav take care tsis tau. Lub nyuj ntawd nqi tsis ntau, lub nyuj ntawd 169 txhiab xwb, tiam sis raws li koj hais rau luag tej tom tej, hais rau kuv pob ntseg mas lub nyuj ntawd yog 2 lab dollar no lauj. Kuv hais tias koj yuav tau koj yuav them kiag tsis tau. Koj hais rau kuv tias koj tus ko muaj nyiaj 7 lab dollar no cash ntawm tes, twb tsis xam coj tom thab na khas. Ces kuv pom tias yog tias koj muaj nim no financial secure li ntawd lawm ces koj xav yuav dab tsi twb tau, mas peb thiaj ua mus txog tej ntawd. Tiam sis thaum yuav lawm tsis yog li hais, qhov twg los nqi tuaj, qhov twg los nqi tuaj, ces txog qhov twg koj twb tsis muaj nyiaj them kuv. Thaum koj ntaus koj tus niam loj, koj siv phom ntaus nws ces nws khiav lawm na, ces lawv hauv Fresno Bee tawm nees xwm ti yuav muab koj caum ntes li puag ta kuv hais ntawd. Koj niaj hnub nkaum hauv tsev tawm tsis tau qhov twg. Peb peb tug txiv tub no yog peb tug txiv tub uas nim no muab tswv yim rau koj, coj koj mus luam tua, es luag muab koj xauv lawm, peb mam li ho rov qab los tso koj, peb npau koj 80 phav tawm los ne. Ua tej ntawd peb tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau koj li los? Thaum kuv nrog koj nyob ntawd vim hais tias peb cov license uas qhia tsav dab laug no ob xyoos twg peb yuav tsum tau mus toj ib zaug. Txog caij kuv toj kuv daim lawm kuv nyob rau nram koj ces wb yuav mus toj rau puag pem ua nim no Sacramento. Thaum ua nim no wb mus txog pem lawm mus check in tag, kuv hais koj hais tias koj nyob twg saum hoob na, ces kuv nqis mus kawm ntawv lawm, ib chim yuav tsaus ntuj kuv mam los. Ces koj txhob tawm los vim hais tias koj yog neeg muaj plaub muaj ntug, tsam ib ntsis Amelikas no luag ntsia zoo zoo ces lawv ho lam cim tau koj. Ces cov pem no tsis paub lawv lam ua phem rau koj no ces nyob nyob ces tej zaum qhov ntawd yog kev npaj ntawm koj, kev tsis tsim txiaj, kev plom moj ntawm koj tus kheej. Koj cia li nqis los lawm tom front office no ces lawv pom koj ces lawv hu tiag lauj. Koj puas nco qab plaub tsib lub lub fais tam luaj tuaj. Yog kuv los tsis tha ces koj nplaig twb los av rau pem lawm ne, koj puas nco qab? Es tej no koj yog neeg zoo los neeg tsim txiaj los neeg niaj hnub tuaj qhuab ntuas luag tej, koj muaj paj vav zoo li no los? Kuv mas kuv tsis xav hais koj, tiam sis cam pes koj nim no hais kuv dhau qhov ntawd lawm ces kuv yuav tsum muab koj lub qe coj los tsoo seb ho tsw qab ha los tsw qab npaum li cas thiab no na. Koj puas nco qab muaj ib zaug thaum kuv nyuam qhuav yuav tau nim no koj lub nyoob hoom 152 coj tuaj rau koj ntawd, neeg zoo nej muaj ib tug tij laug, tus tij laug hu ua Tooj Yaj no nyob puag pem Yuba, Marysville na. Lawv ua mov noj wb ya mus, ya mus ces txog qaum nim no Sacramento ces koj cia li hais rau kuv hais tias, txiv Nom Yim na, mus txog pem yog lawv tsis nug los tseg, yog nug no ces koj hais rau lawv hais tias kuv yog tus thauj koj tuaj es koj tuaj Minnesota tuaj xwb es nim no koj nrog kuv tuaj ua si xwb no na. Ces kuv tias qhov ntawd yog qhov zoo mas koj hais tias lub dav hlau no koj yuav es nim no kuv tuaj es nim koj thov kuv tuaj qhia koj no mas kuv xav tias tej zaum tsam no koj tsis tau ntsej muag tab sis ntev mus koj yuav tau ntsej muag dua. Ces wb tham tso tseg li ntawd. Thaum mus tsaws rau pem Marysville lawm ces muaj peb plaub caug tus txiv neej txiv tsev tuaj noj mov hauv pluas mov. Koj tuaj tom hauv paus rooj ces koj pib foim txog qhov koj txawj ya nyoob hoom, koj hais tias koj mas yog ib tug keej tshaj plaws, kawm tsis tau muaj 5 xuab moos mas koj twb keej dua koj tus nais khu lawm. Koj piav ntau yam ces kuv mloog tsis taus, kuv kuj tawm hais ib paj mov ces kuv sawv ntawm rooj noj mov mus nrog ib pab tub hluas nyob ntawm qhov rooj lawm. Nyuam qhuav mus txog nraud xwb ces koj tus tij laug tawm lawv qab tuaj tias, txiv Nom, puas yog li Nom Pov hais? Kuv tias hais li cas? Ces nws piav tag ces kuv thiaj tias qhov ntawd yog nws hais li ntawd rau koj lawm ces yuav li ntawd xwb mas tub na. Ces kuv ho yuav hais lwm yam rau koj los kuj tsis zoo thiab tsis zoo mloog, ces yog nws hais tau li ntawd lawm ces yuav li ntawd. Tus ntawd thiaj koj tus kwv ces nyaj koj paub hais tias nws coj li cas lawm. No ces nws hais tias, kuv tus kwv no mas yeej ib txwm dag. Ces yog li hais tias wb rov qab ya pem los txog nram no xwb ces koj tus tij laug twb hu tuaj rau koj tus kwv nyob Fresno, koj tus tij laug nyob Fresno thiab, nug txog hais tias ua nim no koj puas txawj tsav no ces tus nram no twb qhia qhov tseeb tag rau pem lawm ces tus nram no mas tsis paub lwb ne ces nws qhia qhov tseeb ne ces thaum ntawd koj twb, nim no wb twb tsis tau los tsaws, kuv xav tias koj lub ntsej muag twb poob ua ntej lawm. Hais txog ntawm ua nim no uas kuv hnov thaum ntej kuv tsis tau paub thiab na, kuv mam li hnov uas nim no Tswv Nplooj nyob Florida niaj hnub phauj tawm hais tias koj tsoob muam, koj tsoob koj tus ntxhais, ua puas muaj tseeb? Muaj ntau pua tsab xov tooj hu rau kuv ntawm no hais tias ua kuv puas paub txog puas yog li ntawd tiag. Vim hais tias lawv ntsia koj lub ntsej muag mas ntxim koj yog hom neeg uas tsis trust rau, es tsis txaus ntseeg hais tias koj yuav ua tsis tau tej yam ntawd. Lawv ntsia mas koj ua tau txhua txhua yam, vim hais tias koj kheej heev, koj ntse heev. Kuv tsuas hais li kuv paub xwb os, kuv tsis tau ntxo koj hais tias muaj thiab tsis muaj na. Koj sawv daws cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog seb qhov no puas muaj tseeb. Nyob li Pov tus muam hu ua Ntsuab no yuav txiv xyoo 1973 los yog 74 ntawd rau tsev neeg Hmoob Vaj. Koj tus yawm yij hu ua Zeb no na, ces muaj ib zaug tus yawm yij thiab Ntsuab nkawd tuaj xyuas nej rau hauv nej zos. Tsis paub hais tias tus yawm yij mus dab tsi lawm, tab sis nws mus ib nyuag pliag nws los ces, nws los txog ces peb cov txiv neej no ces yog koj tus poj niam tau ua tej yam ntawd los ces koj ntsia koj yeej yuav tsum paub xwb los mas. Koj tus yawm yij ntsia neb ces txawv txawv tas zog. Ces koj tus yawm yij kuj tsis pom qab hais li cas, tiam sis thaum nkawd los mus tsev ces koj tus yawm yij mam nrog koj mam muab koj tus muam thom ces, thom ces nws yeej qhia hais tias yes, nim no thaum ntawd koj ntsia li cas ces yog li ntawd. Ces thaum twg ob niam txiv sib ceg ces hais qhov ntawd tuaj sib li qhov ntawd tuaj xwb ces sib tau ib ntus xwb ces koj tus muam ua tsis tau neeg vim hais tias txaj muag thiaj noj tshuaj tuag lawm. Mas qhov no kuv tsuas paub li no xwb na, lawv tsev neeg ntawd hais rau kuv ces kuv tsuas paub li no xwb, kuv kuj tsis pom ces kuv tsis paub tias muaj tseeb los tsis tseeb. Tiam sis kuv teb raws li cov xov tooj uas hu rau kuv ces kuv teb li rau nej, es qhov no nej mam li ho xav seb puas muaj los tsis muaj. Ho txog ntawm Pov tus ntxhais mas kuv yeej tsis paub txog hais tias muaj tej ntawd. Kuv mus nrog Pov nyob tau ob xyoos, twb yog xyoo thib ob lawm, Pov yuav tau ib tug niam yau tso tseg rau tim Nplog teb ntev lawm, Pov mus xyuas tsis tau ces vim qhov mus tsis tau no yog nws tsis muaj npab ntsuab nws mus tsis tau. Ces thaum nws tso nws tus niam loj thiab tus tub mus rau Nplog teb lawm tau muaj ib hlis ntau. Thaum lub sij hawm nkawd nyob tid ces tus ntxhais tuaj nyob hauv tsev ua mov rau peb noj. Yog ib tug ntxhais zoo, tus ntawd yog ib tug ntxhais zoo, kawm ntawv zoo. Muaj ib tag kis ces nim no tseem ntxov heev, kuv kwv yees lab vam li tias 5 moos 5 moos tawm ntawd, ces sib ceg ua tsev nta vos tom no tuaj ces kuv tsis paub tias yog lub dab tsi ces kuv sawv los ces kuv sawv los pom ces Pov nqa nyuag ris luv luv ris pw xwb ces Pov ces tus ntxhais zaum pheeb ais rau ntawm lub qhov rooj hoob nab ces Pov cem nkaus li uas cem peb tej poj niam, cem nej tej poj niam, cem tej uas nim no poj niam uas Pov cem hauv no ntag, cem qhov quav qhov zis tag, ntsej muag tuag tsis muaj ntsej muag tuag. Mus tom tej luag tej nug ces kom txhob hais tias Pov yog nws txiv. Ces txog thaum kawg ces Pov hais rau nws hais tias, laus li koj lawm ua cas tsis mus nrhiav neeg ua, pheej yuav niaj hnub nyob ua si. Ces tus ntxhais quaj quaj, tus ntxhais tsis teb na. Ces txog qhov kawg ces Pov hais tias, koj niag pim rog pim qia neeg ntawm koj, nws tos luag tej hluas tsis nyiam los kuv twb tsis nyiam. Pov tsuas hais npaum no xwb, kuv kuj tsis xav txog dab tsi ntau vim hais tias kuv tsis xav hais tias leej txiv thiab leej ntxhais no yuav muaj qhov qias neeg zoo li ntawd na. Ces kuv yeej tsis xav cua kuaj txog puag tom qab no, kuv hnov uas nim no uas Tswv Nplooj lawv hais hauv xov tooj cua ces kuv mam muab qhov no coj los mus sib lo ces kuv mam xav hais tias tej zaum kuj yuav muaj li ntawd, tej zaum kuj tsis muaj. Qhov no tsis yog kuv yuav ntxo ib qho tseeb tseeb na. Kuv tsuas paub hais tias li ntawd ces kuv tsuas hais qhov tseeb li cov xov tooj uas hu rau kuv ntawd pua pua tsab xov tooj xwb, vim lawv xav paub txog Pov tias Pov yog tus neeg zoo li cas. Los kuv kuj teb tsis tau nej raws li nej lub siab xav vim hais tias kuv tsis pom thiab kuv ua li no tsis paub. Qhov xam hej mas zoo li kuj yog li ntawd lawm, tiam sis Pov yog ib tug neeg uas yeej ib txwm cem qhov pim qhov qau ces kuv kuj tsis paub tseeb hais tias yog nws maim kuam li cas, es kom nej ib tsoom mloog nej mam li xav. Niaj hnub no Pov hais tias Pov mas nws mus ua hauj lwm phais tuag. Kuv paub tseeb hais tias Pov tsis ua hauj lwm phais tuag, Pov dag li dag xwb. Nws niaj hnub nyob hauv nws hoob nyuag me me tsw tsw ntshiab ntawd, es cem neeg nce toj nqis taug, hais tias nws khav tias nws txawj nws ntse, ces nws tsis yuav leej twg hais, Vajtswv los hais tsis tau nws. Tab txawm yog nais phoo Vaj Pov nyob los ntshe yuav hais tsis tau nws, tej no yog nws cov lus nws hais na. Ces nws tab meeg muab peb sawv daws cem nce toj nqis taug. Nyuam qhuav yog qhov uas tau ib ob hnub dhau los no xwb hais txog Kaus Mas Daas Neej Saub thiab niam Nyiaj Pov. Yog tus xam hej dab tsi es nim no tus niam Nyiaj Pov thiaj ho yuav mus hais rau Nom Pov kom kho Neej Saub. Nej sawv daws yeej ntsia qhov no xwb ces nej yeej paub hais tias yog tus xam hej dab tsi lawm. Vim hais tias tus niam ntawd nws twb tuaj mus clarify nws tus kheej tag hais tias tsis muaj li ntawd lawm. Ces nag hmo raws li kuv hnov mas Pov tseem cem ua nim no tus tub hnyav heev. Pov hais tias kuv tab meeg yuav muab ntuas tiag, seb koj ua tau li cas rau kuv tiag, yog vim li cas yus thiaj ua li ntawd rau luag. Yog luag pab niam tub dev li yus hais ntawd luag tsis xom ntshai no ces kav liam luag ua luag dev xwb, es luag hais tias kom yus txhob hais luag ces yuav tau tso luag tseg txhob hais luag xwb. Es yus pheej ho yuav muaj xib muaj cai ua luaj, yog leej twg muab txoj cai no rau koj qhov twg es koj thiaj ua tau li koj rau peb cov neeg. Tsis yog hais tias hais nws xwb na, hais rau peb ib tsoom Hmoob tib si. Tus twg koj xav cem koj ntub ntaug ces koj nthos nkaus ces ua li koj hais koj nthos caj dab koj tsis tso ces koj muab hais zoo li no. Mas tham nab kuv yog koj ib tug txiv ntxawm, txawm koj ntxub kuv npaum li cas los kuv xav hais tias tsis khuam koj cem kuv poj niam, tsis khuam koj cem Neej Saub poj niam. Koj nim no koj tus nyab Neej Saub no thiab kuv poj niam, koj hais tias yog koj tsum phaj mas foom kom wb tuag kiag koj tseem tuaj yuav nkawd coj mus tsoob thiab no. Koj tus ko mas qias neeg tiag tiag. Koj mas thiaj yog ib tug neeg uas ua li uas nim no Pob Tsuas hais Pob Tsuas cov lus, koj yog ib tug cancer ntawm peb cov Hmoob no, nim no yuav tau nrhiav tshuaj kho tiag seb kho puas tau. Koj tab meeg hais niaj hnub hais tias peb mam li muab sij hawm rau koj, vas thib 15 mas yuav tuaj ntes koj. Koj tseem muab txog vas thib 30, kuv xav hais tias tej ntawd koj make up. Peb tsis tau muab kam nuj kom leej twg ntes koj na, tiam sis yog thaum uas luag ntes lawm ces yog koj lub qhov ncauj kom rov qab ntes koj xwb os. Es koj tsis tas mus niaj hnub mus qw hais tias koj muab sij hawm npaum ub npaum no, yog ntes tsis tau koj ces peb yog cov dag, koj txhob mus hais tej lus ntawd. Xyov ua ib tug neeg zoo thiab. Yam no kom yus paub txaj muag rau yus tus kheej thiab txaj muag rau lub ntuj, txawm leej twg tsis hais tsis tau yus los yuav tsum xav li ntawd. Koj tseem hais mus ntxiv hais tias kuv mas pluag pluag kuj kuj kawg nkaus, niaj hnub no kuv tsis muaj dab tsi ua, kuv mas nim no mus lab luag tej cassette tej CD, mus muag pem tab laj tshav puam mas twg twg los mas thov ib daim 8 dos. Es koj muaj ib tug dab laug tuaj yuav tau ib daim mus nim no dhau ntawd mus rau tod ces nws muab pov tom pob teb cib nyiab lawm. Koj kuj hais tau ib lo lus li ntawd zoo thiab tsw qab kawg rau kuv na, tiam sis koj tsis nco qab txog lawm. Kuv yog lub production Suab Hmoob Yaj Sab uas tam sim no cov neeg nyiam mloog kuv cov nkauj tshaj plaws na, tsis tau hais tias nim no kuv yuav mus nqa tau tej li yog los muag, kuv cov no mas kuv muag muag thoob plaws ntiaj teb. Es koj yog koj niaj hnub tshuab koj cov daj rau twm pob ntseg, yog tsis muaj twm mloog lawm ces koj ho mus yuav daim puav coj los mloog thiab koj thiaj paub hais tias koj tus txiv ntxawm xim mws zoo li cas na. Es txhob sib sib thuam. Koj hais rau kuv tej me nyuam, koj hais tias kuv muaj ib co me nyuam tab sis kuv cov me tub me nyuam mas tsis tsim txiaj tag, es mus yuav, mus ua laib ua me tag. Kuv nug koj hais tias koj cov ho tsim txiaj pes tsawg no Pov? Kuv muaj peb tug me nyuam tau engineer, computer engineer tib si, ho koj cov ne muaj tsawg tus ua hauj lwm? Kuv xav hais tias koj yuav tau txhob hais lus pab maj, txhob hais lus phib thib neeg, es yus muaj li cas yus hais li ntawd. Ua li nim no koj twb paub paub ne, ua li Hmoob hais ne, dub qhov twg ntxhua qhov ntawd, ntuag qhov twg ntxiv qhov ntawd as. Ua cas tsis muaj los yus mus hais tshaj tshaj rau, es yus hais kom yus zoo siab no ces teb chaws yuav tsis tau, peb culture, peb kev li kev cai no yuav tsis tau koj tej lus na. Es kuv cov tub cov ntxhais txawm hais tias lawv tsis tsim txiaj los cas tsis tau muaj ib tug tuaj thov koj noj koj haus ib zaug na, koj nco ntsoov li ntawd na. Es luag lwm tus koj cem pluag pluag kuj kuj, koj koj zoo cem los mas tab sis koj cem rau koj tus kheej xwb. Niaj hnub no mas kuv guarantee kiag hais tias koj mas tus ua hauj lwm nyob tom McDonald tej zaum tseem yuav muaj nyiaj siv zog koj. Koj mas niaj hnub ua nyob tib tug tsw kaus ntxig hauv koj hoob nyuag nim no xov tooj cua xwb mas koj tsis muaj dab tsi lauj. Ho kuv tus pluag pluag kuj kuj tos kuv poj niam mus ua nim no hauj lwm los rau kuv noj xwb mas ib hnub kuv tseem noj peb pluag na. Ok, ntshe tseem yoo thiab lauj, ntshai rog thiab lauj, nim no laus lawm mas kuj ntshai muaj mob thiab kuj yoo thiab. Ho koj mas kuv ntsia koj ntais duab koj tawm nram uas nim no Fresno koj, thaum koj mus foob uas nim no uas Maiv Summer na, kuv ntsia koj mas kaj muam poob tag, koj tsis zoo li tus nom Pov plaub tsib xyoos kuv nrog koj nyob los lawm, koj tsis zoo li ntawd lawm. Koj lub ntsej muag poob tag vim hais tias koj niaj hnub txawj cem neeg rau ub rau no ces koj yeej paub hais tias koj tsis muaj kev nab thwv ntawm tej kwv tej tij. Kuv hais no mas koj leej twg tsis ntseeg kuv los kom mus nug cov kwv cov tij uas Nom Pov mus raws lawv ntav tau 30 lub xyoo no nrog lawv nyob seb Nom Pov ua tau ib yam dab tsi rau lawv thiab Nom Pov ho tshem lawv tau ib yam dab tsi na. Qhov ntawd yog li ntawd xwb. Niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom mloog sawv daws, Pov niaj hnub qhuab ntuas sawv daws ib tsoom mloog, koj ua neeg zoo, neeg tsim txiaj, tus yuav hwm koj, tus hlob tus yau yog koj ua zoo lawm lawv yeej hwm koj. Tiam sis koj niaj hnub mus qhuas koj tus kheej, khav koj tus kheej hais tias koj muaj npaum ub npaum no, es ib pliag luag nim no xwb tuaj mus koj tsis muaj, koj muaj nothing uas koj puas txaj koj lub qhov muag los koj yeej ib txwm tsis txaj muag. Koj lub ntsej muag mas ntsej muag tuab tuab mas koj yeej txaj tsis tau qhov muag li na. Koj tus tij laug neeg zoo ua yam twg txhaum, kuv xav kom koj cem nws xwb, nws yuav kob huam npaum li cas los cem nws xwb. Nej muaj tsib rau tus kwv tij, koj twb haum tsis tau ib tug ne, es koj tseem ho pheej cem hais tias yog cov phem no. Ib tug mas yog lawv phem, ob tug mas lawv phem, peb tug mas lawv phem, ua plaub tsib rau ntawd ne ua cas koj ho tias lawv phem tag nrho los mas? Koj tus neeg koj zoo zoo no. Yog yuav zoo teb chaws yuav ploog tau yus, yus koj lam mloog koj tus txiv ntxawm no cov lus ruam ruam qhia koj na. Yus yuav tau fwb fu yus tsev neeg, kom yus cov neeg hawm yus, yus cov neeg mloog yus lus lawm, yus hlub tau lawv lawm, mas yus thiaj mus hlub tau tus qhua. Tus qhua thiaj li yuav ntseeg yus. Thaum ntawd koj tsis xav ua nom ua tswv los sawv daws thiaj yuav nim no tsa tes rau koj ua na. Tiam sis nyob li niaj hnub no koj tsev neeg koj twb hlub tsis tau, koj tos me me tos tsis nyoo txhaum dab tsi xwb mas koj muab tsuav kom tuag mus li ntag, foom kom tuag mus li ntag. Koj tus niam tij mas koj muab cem ciaj tes, yog ua li cas koj tus niam tij ho txhaum koj qhov twg thiab, es koj yuav muab koj tus niam tij rhuav thiab? Kuv xav nug koj na, txiv neej yawg 50 xyoo li koj lawm, yog ua cas koj thiaj mus coj tej lus zoo li no Nom Pov? Ua li puag ta kuv hais, kuv nrog koj nyob ob xyoos xwb kuv xam maj nyeem tau koj lub hlwb, koj lub plab lub plawv, saum taub hau ti hau ko taw tias koj yog tus neeg zoo li cas, coj zoo li cas, siab phem npaum li cas, lim hiam npaum li cas rau koj tsev neeg. Kuv no mas nrog koj nyob mas thaum koj siv kuv mas koj mas nug kuv li tus phab caub os. Tiam sis rau plaws ntawd lawm mas koj hais rau koj tej phooj ywg mas koj hais tias kuv niag txiv ntxawm kob huam pluag ntawd mas tuaj nrog kuv nyob mas niag niam ntxawm tsis yuav lawm. Nws ua ua loj leeb ces tus niam ntxawm tsis yuav lawm ces muab nws ncaws tawm tsev ces tsis muaj chaw nyob, kuv coj tuaj noj mov xwb, es coj tuaj nim no uas zov mov tuag ntawm kuv no noj xwb. Koj hais lus li no rau koj tej phooj ywg, koj hais lus li no rau koj tej uas nim no cov kwv tij uas koj tseem tham tau ces koj hais kuv lub qe li no rau lawv, koj mas saib tsis taus kuv ua nim no koj txiv. Lub sij hawm ntawd ua li kuv hais koj twb tsis hu ua txiv Nom Yis no ne, koj hu ua txiv no xwb sav. Thaum kuv cawm koj na ua cas dhau plaws xwb mas koj yuav muaj peev xwm cem kuv, tswj quab txi rau koj tej phooj ywg xwb. Koj yog ib tug neeg uas Amelikas muaj ib lo lus rau hais tias low self esteem. Koj tus kheej mas koj tsis feel good rau koj tus kheej li na. Koj yuav tsum tau mus cem luag cov neeg kom tsim txiaj tshaj koj ntawd, koj muab luag cem li no, muab luag tsuj kom tau rau koj txhais ko taw mas koj mam feel good. Mloog koj cov lus niaj hnub koj cem ne, koj mas cem luag cem luag cem luag mas zoo koj siab kawg los koj ua rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub teb chaws Amelikas no qaum teb tiv qab teb, hnub tuaj ti hnub poob, noj tsis tau pw tsis tau tsaug tsis tau zog, vim koj lo nyuag lus phem, koj lo nyuag lus koj hais tias txawj ntse, cem qhov piv qhov qaus, es yuav muab koj txhais khau number 14 ntsib ces yuav ncaws ua luaj tej hnyuv pis khaub zig koj txhais ko taw tag, ua cas koj yuav mus xyaum coj phem ua luaj li. Xab mais thaum xoom qham luj qhab tib xoom ntawd Hitler lawv twb tsis siab phem npaum koj. Yog ua cas peb yog ib co Hmoob es Hitler no nws ua ces nws tsuas ua rau cov Jew xwb lauj, cov neeg Germany no nws yeej hlub lauj, tiam sis peb yog ib co Hmoob xwb ua cas koj tsis muaj ib qho position qhov twg. Peb Hmoob tsis tau tsa koj los ua peb tus nom tus tswv twg koj yuav los mus qhuab ntuas kom peb tsim txiaj. Yus yuav qhuab ntuas luag tsim txiaj mas yus qhov qhua yuav tsum xub zoo xub tsim txiaj ua ntej mas yus thiaj li yuav nim no qhuab ntuas neeg mas neeg thiaj mloog yus as. Twg twg tsis mloog yus xwb ces yus muab luag cem ciaj dev mus li ntawd. Koj xav tias koj hais li no neeg Hmoob cia li yuav ntseeg koj, yuav caum koj, yuav nuv koj li phab caub no los? Koj sim, kuv hais koj ib qho ces koj tsis paub txog. Koj twb niaj hnub khav koj muaj nplhaib diamond, muaj nim no hlua diamond coj ne. Koj muab koj ib nti nplhaib diamond hle coj mus muab quav nyuj quav nees quav aub quav npua quav teb coj los do ua ib lub pob tawb, koj muab koj nti nplhaib diamond ntawd na coj mus do lawm hauv na, do koj muab tsau peb lub hlis na, koj mam mus thau coj los yaug dej seb nti nplhaib ntawd zoo li cas lawm. Nti nplhaib ntawd cia li ciaj quav lawm pom, los nti nplhaib ntawd cia li nim no tuaj pwm tsis zoo lawm pom los yog li cas? Kuv ntseeg hais tias yog koj ua lawm koj yuav paub tias nti nplhaib diamond mas tseem koj yuav muab tsau zis tsau quav li ntawd peb lub hlis los koj mus thau los txog, koj coj los tsuaj dej xwb mas tshiab khiv ci nplas, hnub tuaj mas ua hnub qub tsis hauv xwb. Qhov ntawd qhov uas nim no koj tseem cem peb cov neeg Hmoob. Tus neeg zoo mas tseem koj cem li koj cem kuv thiab cem ua ne kuv mas Neej Saub thiab nim no uas cem Thom Mi Kaim thiab Pob Tsuas lawv cov ntawd na. Koj mas muab peb cem tswj nyuj quav ntse zis nees li, tiam sis koj cem tag twb tsis khaum peb qhov twg, vim hais tias peb no peb yeej paub hais tias peb yog leej twg lawm. Cov neeg uas peb paub thiab cov neeg lawv paub peb no lawv yeej paub tias peb yog leej twg lawm. Yog li no koj txawm cem los yeej tsis mob tsis khaum qhov twg li uas nim no koj hais hais tsis mloog lawv cem cem koj thiab sawv daws cem cem koj hais koj tias tsis khaum txog koj niag qhov quav. Yog vim li cas thiaj tsis khaum koj niag qhov quav? Kuv tsis khaum koj tawv, vim hais tias lawv cov lus cem ntawd na twb tsis cem mob npaum li koj cem koj tej poj niam me nyuam hauv tsev na. Koj xav xwb mas koj yuav koj poj niam no, yog Hmoob Hawj poj niam koj cia li mus coj los ua poj niam lawm. Nim no koj twb saib tsis taus, koj twb tsis hlub ne, koj twb niaj hnub muab tsim ne, tsis tsim kom tuag los tsis tuag xwb ne. Thaum kuv tseem nrog koj nyob ntawm koj, koj tus poj niam hnoos hnoos tas zog, tau muaj ob hlis peb hlis lawm na, kuv xav lub sij hawm ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd koj niam tais tuaj xyuas txhob txwm tuaj hais rau koj, niam tais rub kuv mus nrog neb ob niam txiv zaum ntawm rooj noj mov. Niam tais thov kom koj coj nws tus ntxhais coj mus kuaj hoo maum seb mob li cas pheej hnoos hnoos li ntawd, tsam yog mob ntsws tej lawm es tsis zoo. Koj hais li cas rau koj niam tais? Yus ntsej muag ntawd twb ua kuv lub neej puas tag lawm es nim no kuv tseem yuav kho nws, nim no kho nws los kuv tsis muaj nyiaj kho na. Yog nws paub tias nws yuav tuag ces kav tsij mus kauv pam es kom nws tuag mus xwb es kuv mam li tham xwb na, kuv qhov hauj lwm na. Tam sim no kuv tsis muaj nyiaj yuav coj nws mus hoo maum na, kuv tsis muaj siab yuav coj nws mus kho lawm na. Koj hais li no tag nrho niam tais tsa suab hlo quaj, koj puas paub kuv mas kua muag nrog nrog koj niam tais vim hais tias ua cas koj tus poj niam kiag ntawm koj ko taw koj yuav xam maj hais tej lus ntawd rau. Koj yog ib tug neeg zoo zoo los os? Kuv yog koj ib tug txiv ntxawm. Thaum koj yuav toob kas kuv mas koj nim no quaj ib hnub, nyiav ib hnub peb zaug twb tsis tsaus ntuj. Tiam sis thaum koj tsis xav ua nim no yuav kuv lawm, koj ntxub kuv lawm mas, kuv no mas yog koj ib tug yeeb ncuab loj kawg nkaus. Kuv poj niam no tam koj niam, koj tseem muab cem pim qhov pim tsis muaj qhov pim, kom tsab tab meeg ntuas kom mus yuav txiv, Ub, koj mas ua saib tsis taus kuv kiag na. Tiam sis saib tsis taus kuv los kuv xav koj saib taus kuv poj niam thiab. Kuv poj niam no muaj ib co neej cov tsav zoo lauj, kuv niam tais yawm txiv sawv yog neeg zoo lauj. Tsis zoo li koj nyuag koj kob huam, nyuag pluag pluag koj kob huam, nws tsis muaj quav dab tsi, leej twg los tsis nab txwm koj, koj los tsis nab txwm leej twg lawm. Kuv sim nyob muaj kwv muaj tij, nyob haum kwv haum tij, haum phooj haum ywg. Kuv muaj nyob muaj neej muaj tsav zoo lawm, kuv tsis zoo li koj na. Es koj tus ko mas koj thiaj tsis kheb txog koj tej neej tsa. Ib qho, thaum koj yawm txiv xiam na koj puas nco qab, koj ua li cas rau koj poj niam thiab koj yawm txiv lawm? Qhov no kuv tsis tau nco koj li na, kuv hais li muaj qhov tseeb xwb na. Hmo ntawd koj yawm txiv tseem nim no tuag dai ncuv tim tsev pam tuag. Hmo ntawd ces lis txais tuaj ces neb muaj ib qho uas nim no yuav mus tshuab raj tom koj nim no uas ib rooj mov. Ces koj hu kom koj poj niam los tim tsev nim no coj koj mus nim no tom neb yuav mus tshuab raj no. Koj nyab hais rau koj hais tias, kuv li kuv txiv tseem tuag dai ncuv qhov no, tiag tiag mas koj twb yuav tsum muab qhov tod cancel nim no koj tuaj nrog peb nyob tim no, ua cas koj thiaj ho yuav muaj lub siab mus tid? Koj teb nws li cas? Nws ntsej muag, koj los ces los, koj tsis xav tuag ces koj los na. Tus ntawm koj na tuag lawm na, tsoob tsis tau koj lawm na. Tus kuv tus no koj na ces koj thiaj tsis los tsev. Yog koj tsis los tsev ces kuv tuaj txog ces koj tsis yog koj tuag xwb os, koj mas tej zaum yuav tsis tuag koj. Tab sis koj cov nyuag nus ces kuv muab tu phom tu phom ua kom nws tuag tib tsev tim koj ntag hos. Ces koj tus ko ces kuv mam muab koj lub qhov muag tshu kom dig kom tas koj tsuab quav noj xwb, thaum ntawd kuv zoo siab tuag lauj. Koj hais li no ces nyab npau taws, nyab thiaj muab tham qhia cov dab laug ces cov dab laug thiaj kom nyab los tsev. Tiam sis nim no lawv kuj ntshai hais tias tsam koj tuaj koj ua phem ces lawv kuj tso nim no hu tau plaub tsib tug tam luaj txawv nyob tid os. Hmo ntawd mas cov yog koj nim no uas hmoov zoo los cas koj thiaj tsis mus tid, koj mus tid mas kab tias lub ncuav koj twb tsis pluav npaum ntawd ne. Kuv hais rau koj paub, es kuv yog koj ib tug txiv ntxawm, ces kuv xav hais tias txij hnub no mus yog tias koj tseg tau los koj tseg ne, koj tseg tsis tau los koj yeej meem ua li koj txoj kev ntshaw. Koj ua ib zaug ces zoo nkaus li uas koj nqa rau ib rab tuam txhob na, rab nyuag tuam txhob me me na, av tawv tawv thiab os. Koj cem ib tug ces zoo nkaus li koj khawb ib tuam txhob, ib hnub koj khawb ib tuam txhob, khawb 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 tau koj lub qhov ntxa ces koj ploj hauv ces tag pos zoov yig ces hnub ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws ntiaj teb no, thoob plaws nim no hnub poob tis hnub tuaj, qaum teb tis qab teb, yuav tau rov qab los nyob kaj siab lug es peb tsis muaj tus cancer ntawd tom peb lawm. Nim no peb yuav tau zoo nyob tau zoo noj es tsis muaj uas nim no kev nyuaj siab zoo li niaj hnub no. Koj yog ib tug neeg yog koj xav ua nom, tej ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag txom txom nyem tsis muaj neej muaj nus, koj twb yuav khuam hlub, leej twg ua phem rau koj tseem yuav tau mus poob kas, yog peb ib tug Hmoob zoo phem los yog peb ib tug Hmoob. Tiam sis koj mas muab cem ua hnub ua hmo mas nim no yog twg twg txhob hais xwb lauj, twg twg hais koj ces koj tsawv nkaus tus ntawd caj pas ces cem. Yog li no niaj hnub no koj thiaj muaj teeb meem ib ntu zuj zus los mus loj los txog hnub no na. Mas kuv tham na, yog koj ib tug txiv ntxawm, nim no koj kheev hlub kuv, kuv kheev hlub koj los, es kuv thov nim no uas koj ib los es kom koj tseg koj txoj nyuag kev lim hiam, kev ntais ntuj siab ntais ntuj ua rau peb cov Hmoob noj tsis qab pw tsis tsaug zog. Yog koj tau ua tus twg noj tsis qab pw tsis tsaug zog mas koj mus luag zaum tsaws zoo siab kawg yom, koj mas zoo siab kawg. Tiam sis kuv xav tias nws muaj nws ib txoj me cai nyob lub teb chaws no. Lub teb chaws no peb twb ntshai tsam ua nim no, peb nyob peb lub qub teb qub chaw peb twb ntshai tsam leej twg saib tsis taus peb, es zij ncaug ntxi muag rau peb tej poj tub se peb hais tsis tau. Sawv daws thiaj li sau nra tso tag ib puas tsav yam, tso tsiaj tso txhuv, tso vaj tso tsev, tso liaj ia pov tseg tag, nyob tsam yus thaiv tiv thaiv tsis tau yus tus poj niam xwb, ua cas koj thiaj tsis paub qhov no? Hnub no peb tuaj txog lub teb chaws vam meej, muaj kod mais zoo, ua cas koj thiaj tsis txwv dua txoj kod mais? Txoj kod mais ntawd luaj ntiv, luaj txoj me plaub hau xwb los koj yuav tau fwm lawm. Koj tsis fwm es koj mus hla tau tej kod mais no los koj tsis ntshai ces ib qho ob qho los koj rhav tua neeg ntaus neeg xwb lauj koj na. Kuv thiab koj tus tij laug Neej Zoo mas koj yog ob tug, kuv xav tias yog ob tug koj ntxub tshaj plaws. Koj tau pab kaj rau koj lub xov tooj cua hais tias wb tuaj txog Fresno mas yog koj ntsib ces yog tsis muaj riam ces koj ncaws kom wb tuaj. Yog hais tias muaj riam ces ncaj qwb los xuas qwb, ncaj hniav los xuas hniav, koj twb tsis tha hloov koj rab riam no koj sim xav seb ua cas koj yuav mus haib ua luaj li yog. Yog tsis muaj los koj yuav mus nqa phom tuaj ces ua wb hlwb los xis mas kiag xwb no ne koj hais na. Ub, koj mas keej tiag tiag ne Pov ne. Peb cov Hmoob keej li koj ntshe tsis muaj lawm thiab, lim hiam li koj ntshe tsis muaj lawm thiab na. Tiam sis tsis ntev no los koj lub qhov ncauj yuav rov qab muab koj xyuas. Es qhov nyuag koj niaj hnub khav hais tias hnub twg koj hnav tsho daj lawm ntawd na, nim no kom sawv daws tsis txhob thuam koj, tus twg thuam koj mas tab nws tu qaib los poj qaib, ua zuag qe hauv nim no qaib lub plab xwb los kom qauj mus lauj. Koj mas hais lus phem rau peb haiv Hmoob tiag tiag. Tam sim no peb muaj 18 xeem twb yuav hais tsis tau koj, yog muaj xeem thib 19 los mas tej zaum hais koj yuav mloog koj yuav hnov. Niaj hnub no mas Yawm Saub los hais tsis tau koj lauj, tab no Phooj Vaj Pov nyob los yuav hais tsis tau koj. Koj heev dhau lawm na. Tag peb ib cov niam txiv kwv tij neej tsa, tag nrho peb haiv Hmoob yuav tsum sawv los ua ib tug, sawv los muab tus nim no kab mob cancer no tshem ntawm peb haiv neeg mus, es nim no kom peb tau zoo nyob tau zoo noj. Tsis maim qhuam hais tias peb yuav tau muab koj tua pov tseg na, koj nco ntsoov na. Qhov no kom peb muab koj tshem mus ntawm peb society mus es kom peb tau zoo nyob tau zoo noj xwb. Koj xav txog tej lus uas koj cem tus niam Ntaj Vaj nag hmo ob peb hnub no mas, koj cem yam tsis muaj txoj kev cai nyob ntiaj teb no li na. Koj twb niaj hnub cem niaj hnub tuaj ntuas kom peb cov txiv neej uas tsis tsim txiaj kom rov qab los ua neeg zoo los tsim txiaj no, ua cas koj tseem mus pab kaj kiag hauv koj lub xov tooj cua es yuav koj luag tej poj niam los yuav koj li ntag. Koj ua li no no ces koj ho muaj cai no los? Koj mas heev kawg yog heev kawg kiag. Cia seb koj txoj xab tas kas me Nplog hais yuav mus rau li cas na. Es cov niam txiv kwv tij neej tsa, kuv hais lus tso tseg li no. Yog hais tias ib me ntsis thaum uas nim no kuv tus lam Neej Zoo los hais tag, peb tseem muaj sij hawm nej ho muaj question dab tsi rau kuv no los nim no uas kuv mam li ho los teb, yam twg teb tau nej kuv yuav teb. Es ua nej tsaug ntau ntau qhov nej los mloog kuv nim no hais txog Nom Pov hmo no.